Sindidzayiwala, sindidzayiwala, sindidzayiwala chikondi cha Mbuye. Sindidzayiwala, sindidzayiwala, sindidzayiwala chikondi cha Mbuye. Kodi mwayiwala? Kodi mwayiwala? Kodi mwayiwala chikondi cha Mbuye? Kodi mwayiwala? Kodi mwayiwala? Kodi mwayiwala chikondi cha Mbuye? Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 2 December 2024, malangizo meeting agenda 1, kukumbutsana. Believer, tinasowana masiku yawiri awa kona la munda. Nali ndi meeting Saturday kuchikwawa, pastors meeting. Tinali ndi nthawi yabwino kwambiri. And dzuloli tinali pamudzi m'Bangula muno, nthawi yabwinonso kwambiri. Zimene zitu zatheka chifukwa cha ana Mulungu amene munali pa mawondo kuti, "Ambuye, mtsogolereni mwana wanu mboma la Chikwawa ku pastors meeting komanso mu Sunday service." Tapambana, tagonjetsa. Yesu chikhowatenga. Haleluya! Mozambiki, Tete, Beira, get ready. Ndipite kalalike uthenga, ndipite kalalike uthenga, ndipite kalalike uthenga, ine wolalikira uthenga. Nyimbo imene inavuta kwambiri ku South Africa, inavuta kwambiri imene kungofika dera iyo nyimbo itulukayo, iyo nyimbo itulukayo. Waine ntaenda, ine ntaenda, ee, ine ntaenda kuntumikira Yawe. Beira ntaenda, Dondo ndaenda, Mozambiki ndaenda kuntumikira Yawe. Beira, Mozambiki, msonkhano fire, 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 fire. Ma intercessor, imanafeni. Mozambiki masiku ano sikuli bwino, makamaka chifukwa cha zisankho zadusazi. Mbali ina kuli kugwebana, mbali ina kuli dzonenanena. Nde zufunika tipinde mawondo. Ma intercessor amene mumayima nafe nthawi zonse, okwera phiri, takwerani phiri. Amene mumapembedzera mnyumba mwanu, tapembedzerani. Amene mumapembedzera pa gulupu, amene mumapembedzera muli ku ntchito, amene mumapembedzera ku tchalichi, ima nafeni mpemphero. Tini msonkhano umene kuyamba pa 5 December mpakana pa 8, mpakana pa 8. Ndiye tisoyeka kunyamuka kuno ku Malawi pa 4, ndiye lero ndi 2. Tikunyamuka liti? Unkucha pano Lachitatu lino. Ndekuti ndi ulendo kagonera mu Tete, kudusa Tete uyo mpaka na Beira. Believer, kukubwera mwana wa munthu. South Africa ikubwera kumeneku, Maputo ikubwera kumeneku, uh-huh. Madera ena, Chimoyo, Mutalala ikubwera kumeneku, Zimbabwe ikubwera kumeneku, Malawi nafenso kumeneku. Haleluya! Kuli chinsonkhano cha undipondera mwana, so pafunika Mulungu atitsogolere. Dzonenane nadzo nzambiri, koma Mulungu atitsogolere. Believer, tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri. Pemphero lanu ipanga control china chilichonse, and tiyende ife pa nthenga za Yawe. Musadere nkhawa, pemphero nchipolopolo. Mulungu ameneyi atipambanitsa. Zikufunika mapemphero, chifukwa zifunika Mulungu adzivomereze. Haleluya! Fire, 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 fire! Mozambiki, Beira. Kumaliza kwa chaka chino, mwezi umene wa December, tikamalizire kumene kubwa. Last year tinalinso kumene kunso, ma date ofanana. Ndinako kutsimikizika mtima kuti ma intercessors mukhala chete, mwima nafe mmapemphero, and tigonjetsa, tipambana. Haleluya! Tipitilire. Loleni tiwerenge buku lija la Joshua, chapter number 24, verse 4, I mean verse 2, nkumatsika nayo. Lero tikunena kuti agenda number 1. Paja tili pa meeting kukumbutsana. Believer, Joshua adali ndi ma agenda awiri, ndi agenda ina iliyonse ili ndi mfundo zing'ono-zing'ono mkatimo. Agenda number 1, kukumbutsana. Agenda number 2, pangano. Now, pa agenda number 1, kukumbutsana, ili ndi mfundo ting'ono-ting'ono A, B, C, D. Komanso agenda number 2, pangano, ili ndi mfundonso A, B, C, D. Ndiye believer, tikambirana zonsezi. Loleni kuti tiwerenge mawu a Mulungu, chapter number 20, 24, buku la Joshua. Mawu otsogolera, Baibulo likunena kuti Joshua akumbutsa anthu zowachitira Mulungu. Verse number 2: Ndipo Joshua anati, ananena ndi anthu onse, "Atero Jehova Mulungu wa Israeli: Kale kale lija makolo anu anakhala tsidya lija la mtsinje, ndiye Tera, atate wa Abrahamu ndi atate wa Nahori, natumikira milungu ina iwowa." Amandikomera bwanji pamenepo? Verse 3: "Ndipo ndinamtenga kholo lanu Abrahamu tsidya lija la mtsinje, ndi kumuyendetsa dziko lonse la Kanaani, ndi kuchulukitsa mbewu zace, ndi kumpatsa Isaki, ndi kwa Isaki ndinampatsa Yakobo ndi Esau. Ndipo ndinampatsa Esau phiri la Seiri likhale lakelake, koma Yakobo ndi ana ace anatsikira kunka ku Igupto. Pamenepo ndinatuma Mozesi ndi Aaroni, ndinasautsa Aigupto monga ndinachita pakati pake, ndipo ndinatero ndinakutulutsani. Ndipo ndinatulutsa atate anu mu Igupto, ndipo mudadza mkunyanja, koma Aigupto analondola atate anu ndi magaleta ndi apakavalo mpaka ku Nyanja Yofira. Ndipo pamene anafuula kwa Yehova, anayika mdima pakati pa inu ndi Aigupto, nawatengera nyanja, nawamiza." Wow! "Ndi maso anu anapenya chochita ine mu Igupto, ndipo munakhala mchipululu masiku ambiri." Tipemphere. Mulungu wathu, tikuyamikani. Ulemerero, matamando ndi mayamiko dzikwere ku mpando wanu. Tilinso pamaso panu leronso. Jehova, nenani, phunzitsani, langizani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, meeting ikupitilira, meeting ikupitilira. Sabata yatha tinapafukula pamenepa. Tusoweka kukambirana, tusoweka kukambirana. Utumiki kuti uyende bwino, mudzivomereza kukhala pansi nkumakambirana, kuvomereza kuti ena akhoza kupereka ganizo lomangirira, kuvomereza kuti kampani iyende bwino, kukhala ndi zokambirana. Gulupu yanu kuti dziyende, muzikhala ndi nthawi zokambirana. Mundimva, ma admin? Mwina simungakumane nonse, koma atsogoleri inu, ma admin, tamakumanani. Ma secretary inu, asungi chuma, tamakumanani. Ngwazi za Yehova, nkumakhala ndi meeting yokambirana mmene utumiki ungakulire. Pabanja panu, pabanja panu padzikhalanso meeting, mudzikambirana, muzikhala ndi ma agenda anu, kukambirana. Believer, popanda meeting zinthu sizimapita chitsogolo. And makamaka kwa inu apatsogolo, wanzeru zayekha adayivika nsima m'madzi, safunsa adadya phula. Khalani ndi mpata kuyitanitsa atsogoleri, kuyitanitsa akuluakulu, kuyitanitsa akapitawo, kuyitanitsa oweruza, kuyitanitsa ena nkumagawana. Joshua kutidalitsa kwambiri. Joshua ndi meeting ndi mbumba ya Israeli. Joshua ukambirana. Believer, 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 phunzira kuchokera kwa mtumiki ameneyi, phunzira kuchokera kwa Joshua, phunzira kuti kukambirana nkofunika kwambiri, nkofunika. Now tikuona agenda number one. Believer, pali agenda number one chimene tikukambirana lero, kukumbutsana. Believer, zofunika kukumbutsana. Joshua adawayitanitsa, adali m'ma agenda awiri akuluakulu. Agenda number one, kukumbutsa Israeli. Believer, tikamafika pokumbutsana ndiye kuti wina ayiwala, ayiwala. Ndipo ndimafuna ndinene pano, anthu oyiwala amazunza. Ndibwereze, munthu woyiwala, woyiwala amazunza. Ndikukamba ndi ambiri adayiwala. Chifukwa choyiwala amayenda nkusamvera Mulungu. Chifukwa choyiwala ambiri ntchito zidathera. Chifukwa choyiwala zinthu zambiri zidasokonekera. Ndimafuna ndikulimbikitse believer, usamayiwale, usamayiwale, kumbukira, usamayiwale, kumbukira. Joshua akuwakumbutsa, Joshua akuwakumbutsa. Gawo loyamba, mbumba ya Israeli ikukumbutsidwa ndi Joshua, makamaka kuchokera pa phara. Mukudziwa kholo lanu? Mukudziwa kumene tidachokera kuti inu mudzakhale pano lero ngati Aisraeli muli mdziko la Kanani lero? Mudziwa kumene mudachokera? Mbuyanu mukundziwa? Kholo loyambirira mukuidziwa? Zidakhala bwa? Ndi akuwakumbutsa, amuna inu, tamverani inu, kuti mupezeke kalekalero mbuyanu Abrahamu. Abrahamu adali ndi bambo ake, dzina lake ndi Tera. Ndiye Terayo adabereka ana awiri, Abrahamu komanso Nahori. Nahori adali ndi mbumba yake, Abrahamunso mbumba yake. Ndi Abrahamuyo adabereka nda akuti Isaac. Believer, akukumbusayi, akufotokozayi ndi Joshua, chair wa meeting, akuwakumbutsa. Dzufunika kukumbutsana. Ndi akuwauza kuti pa vesi namba 2, achitatsindika Abrahamu kuphatikizako bambo ake, masiku akalekalewo ankapembedza milungu ina, masiku akalekalewo ankapembedza milungu yakufa, masiku akalekalewo ankapembedza dziwanda, masiku akalekalewo ankapembedza dzinyama, sadali kupembedza Mulungu wa leroyi ayi. Mbuyanu kale, mbuyanu sadali opemphera, mbuyanu kale, mbuyanu adali mfiti, mbuyanu kale, mbuyanu, mbuyanu, mbuyanu sadali kuyenda, sadali nkumpembedza Mulungu, ankapembedza milungu yawo. Koma tiyamika kuti Mulungu adawayitana. Believer, mukumva chikumbutsochi? Adamuyitana Abrahamu, adamuyitana nkunchosa pakati pa abale ake. Adawachosa Abrahamu ndi bambo ake omwe Tera, adawachosa pakati pa gulu ndi kuwapatula, ndi kuwapatula. Jehova adatsegula maso. Baibulo linakuti adayendayenda, adazungulira mKanani unoyo. Zidatere atatembenuka mtima, Mulungu adalemekeza Abrahamu, kotero kuti Abrahamu adabereka mwana, dzina lake ndiye ndani? Isaac. Naye Isaac adabereka ana awiri. Akuwakumbutsa adabereka ndani? Esau komanso Yakobo. Zili motero, Esau anapasidwa phiri la Seiri. Yakobo ndi ana ake ndi mbumba yake ndi amene adakwera kupita ku Egypt. Believer, Joshua akuyipanga nkhani summary, kukumbutsa, kukumbutsa. Atapita Yakobo ku Egypt pamodzi ndi ana ake, atafika mdzikoli adalandiridwa, koma padali ukapolo. Adazunzika Yakobo ndi ana ake, adazunzika mdziko limene adakumana mdzowa wa dziko limene. Ndiye Jehova adamva kulira kwa makolo anu. Atamva kulira kwa makolo anu, Jehova adatumiza Moses ndi Aroni akakumbutsa. Haleluya! Fuko mudachokera kuti? Kwakumbutsatu kumeneko. Haleluya! Komwe makolo anachokera akwakumbutsa. Kusamuka kwa makolo kupita ku Egypt pasi akwakumbutsa. Ukapolo wa makolo anu, azunzika makolo anu, akulukutika makolo anu, akwakumbutsa. Sichokhacho ya, akwakumbutsanso kuti Mulungu amene adachita kwapulumutsa makolo anu adatuma Moses ndi Aroni. Atamva kulira kwa bambo anu, ambuya anu, ataona masautso. Believer, ni meeting iti mtumiki wa Mulungu akwakumbutsa agenda number one. Agenda number one ndi adafotokozera mmene zidakhalira mdziko la Egypt. Joshua afotokoza chipambano. Atafika Moses zidakhala bwanji? Joshua afotokoza. Joshua afotokoza mmene adamasulidwira kuti apangidwe release mdziko la eni, apite tsopano dziko la malonjezano. Joshua kwafotokozera, auchita chowakumbutsa, akwakumbutsa atatuluka kale mdziko la Egypt, Aegypt adalondola. Joshua kukumbutsa abale anu, makolo anu atachoka mdziko lija, mbumba ya Farao adawatsata. Atafika pa Nyanja Yofira padachitika zamphamvu. Joshua akwakumbutsana Aisraeli enawa sakuzidziwa, enawa adayiwala kalekale, enawa, enawa, enawa mmutu mwawo mudalibe. Ndi akwakumbutsa Jehova adapulumutsa mbumba ya Israeli mpaka na mdima pakati pa Aisraeli ndi ana a Farao, kuti makolo wanu apulumuke, inu mubadwe. Mulungu adachita zazikulu, musayiwale. Hedanena kuti Joshua awakumbutsa anthu zowachitira Mulungu. Agenda number one, Mulungu adachitanji pa inu? Mulungu adachitanji pa inu? Mulungu adachitanji pa makolo anu? Mulungu achitanji pa ana anu? Ena iwalira, ena dzitaya. Joshua kukumbutsa Mulungu amene adalola kuti atsegule nyanja, atsegule nyanja kuti Israeli aduse pouma. Ana Farao ataona njira pa nyanja adawatsata. Jehova adawamiza, nyanja idagwirana, adayandama Maijipiti onse, onse adafa pa nyanja. Makolo anu adamba kuimba nyimbo, atayimba nyimbo ya chisangalalo, ataoloka mtsinje mene, nyanja mene yofira. Baibulo ikunena kuti Joshua apitiriza kuwakumbutsa, mudachitika zinthu mchipululu, chakudya padalibe, Jehova adapasa chakudya, mana adaperekedwa, pena akafika makolo anu, madzi padalibe, kumwamba ankapasa madzi, pena adapeza madzi owawa, Jehova ameneyi adakomesa madzi, pena adapeza pa thanthwe palibe madzi, Jehova adalamula Moses, menya thanthwe, madzi nkupezeka. Akwakumbutsa, akwakumbutsa. Haleluya! Mpaka nakufika pamene iwo ali. Imeneyo ndi agenda number 1. Ndimafuna tikumbutsanenso pano lero. Mukudziwa kumene mudachokera? Ndikukamba ndi inuyo. Mukudziwa kumene mudachokera inuyo? Kodi mukudziwa kholo lanu kuti amatani? Joshua anena kuti Abrahamu ndi bambo ake Tera kale ankapembedza milungu ina. Ndikunena ndi ambiri inuyo, ambuyanu adali zimfiti. Enanu, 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 makolo anu adali asing'anga, mbava zobera anthu ndi mitengo. Ndikunena ndi ena mukundimvera pano, makolo anu ena mwaphunzira sukulu ndi ndalama za kachasu, mayi anu ankangophika kachasu, mowa. Kodi mukudziwa kumene mwachokera? Ndikukamba ndi angati amene ayiwala? Ndikukamba ndi angati amene ayiwala kumene achokera? Enanu, enanu mwayi mabungwe simukadaphunzira sukulu. Enanu mwakula ndi anthu ena, mwayiwala. Enanu, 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 enanu kale kale umphawi. Believer, umboni umandikhudza kwambiri, believer. Pakadapanda Mulungu, inu ndine sitikanadziwana. Umphawi si zinthu, umphawi si zinthu. Takula opanda mayala, mchombo pa mtunda, sukulu kukanika. Umphawi si zinthu, umphawi si zinthu. Tsiku lina, tsiku lina ndinaona pa YouTube vice president akunena kuti ankavalanso makabudula awiri, koma thako nkumaonekabe. Lero ndi vice president. Ndikukamba ndi angati amene ayiwala kumene achokera? Ndikukamba ndi angati amene sazidziwa bwinobwino? Ndikukamba ndi angati amene ayiwalira? Ndikuganiza kuti mutati mukumbukire kumene inu mwachokera, mukhazokhala ndi mpata omuyamika Mulungu. Mutati mukumbukire kuti kale kale mudalibe kalikonse, mukhoza kumuyamika Mulungu. Ndikukamba ndi ena, ndikukamba ndi ena mwayiwala kuti mudali wodwaladwala, Mulungu adakuchirisani, koma mwayiwalira. Ndikukamba ndi ena ayiwala, kuyiwala ntchito ya Mulungu pa miyoyo yawo. Mukudziwa anthu akayiwala pa ntchito, akayiwala pa ntchito amayamba kuinyoza ntchito. Muli bwanji? Muli bwanji aphunzitsi? Ena, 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 ena mwangolembedwa kumene ntchito, and zotsatira zake mwayambanso tambwali, kujombajomba, ulesi. Mwayiwala, mwayiwala, mwayiwala. Kandi mwayipite chani kuti mulembedwe, mukachita kugubuduzika, chonde, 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 kuchoka ku Blantyre, ma interview kapanga ku Nsanje ya uphunzitsi. Lero mwalembedwa, mwayiwala. Ah, kutentha, ah, kuno kutentha kuNsanje kuno, ikuzi sindibwera ahedi. Mwayiwala, mwayiwala. Believer, dziko ladzaza ndi anthu oyiwala. Ndimafuna ndinene ichi: anthu oyiwala amazunza, anthu oyiwala amazunza, anthu oyiwala, anthu oyiwala amavuta, anthu oyiwala, anthu oyiwala amakhala ndi chimtima choyipa. Tili madzi pana Mulungu. Tsiku lina Nebukadineza adalota maloto, maloto iye nkuwayiwala. Mudzamene chidachitika, munthu oyiwala ngovuta kwambiri. Adayitanisa anthu, a maloto wandayiwala, mundiuze. Ndi iwe ngati walota ndiwe wayiwala, wina amene agona kunja kwa nyumba yako, olo akazi ako angakumbukire maloto amene walota wekha? Iwe wayiwala bwanji? Mudziwa chimene adachita mfumu imene? Mpaka ana adawuzana kuti ngati simundiuza maloto anga nonse, ndikuphani. Palibe amene akhale ndi moyo kwa nonse alembi Akasidi nonse, mukuphedwa. Mpaka na Daniel adakauzidwa bwanja li Daniel nsaphedwe chifukwa kuti nayenso ali mgulu mwa atsogoleri. Anthu oyiwala kuzunza, anthu oyiwala amakhala oyipa mtima, anthu oyiwala amakhoza kupha. Oyiwala chimene iye ali, oyiwala amazunza, oyiwala amavuta, oyiwala alibe chisoni, oyiwala amakhala mfiti, oyiwala. Ndikukamba ndi ambiri ngoyiwala. Mwayiwala kuti banja mudayipeza chifukwa cha kupemphera. Lero muli pa banja, kupemphera kuja kwatha. Mwayiwala. Mwayiwala kuti ntchito mudayipeza munkakwera phiri nkupembedzera. Lero ntchito mwalembedwa. Lero mwayiwala. Mwayiwala kuti mwana amene munzunza lero, mwana amene mwamsalira kudya, mwapemphedwa ndi ambiri, ena mwamwa zowawa, mwana apezeka, nkhanza zake kwa mwanazo zoyipa. Mwayiwala. Ndikuti mwayiwala. Mwayiwala kuti Jehova adachita kukupulumutsani. Mwayiwala kuti kwanu kuli afiti ambiri, moyo muli nawo chifukwa dzanja la Yawo ili pa inu. Mwayiwala. Mwayiwala. Lero mwayamba kupembedza, mwayamba kupembedza zitumwa. Mwayiwala. Mwayiwala kuti kupita kunjako ndi Jehova. Lero mwamuyiwala Jehova chifukwa muli kunja. Kumalawi kuno mudali kupemphera, mudali intercessor, mudali wakwayala, munkalalikira kumalawi kuno. Lero mwalowa mdziko la South Africa, kulalikira konse kwatha, kupemphera konse kwatha, mwamba kuledzera. Mwayiwala. Mwayiwala ku UK, mwayiwala ku America. Ambiri adali woyaka ali mdziko la Malawi, atachoka ku Malawi kupita maiko ena, ayiwala cha intercessor, ayiwala, ayiwala. Ndimafuna ndikukumbutseni, muli pamenepo chifukwa cha Mulungu. Ndimafuna ndikukumbutseni, banja lanulo ndi Mulungu. Ndimafuna ndikukumbutseni, moyo muli nawo ndi Mulungu. Ndimafuna ndikukumbutseni, ndikukumbutseni, mwakwezedwa udindo ndi Yawe. Ndimafuna ndikukumbutseni, musayiwale. Joshua kwakumbutsa, Mulungu achita zazikulu pa inu, Mulungu aphwesa nyanja pa inu, Mulungu akudyesani mchipululu, Mulungu akutetezerani mchipululu. Musayiwale ntchito ya Yawe pa inu. Pitilizani, pitilizani kukumbukira, pitilizani kumkonda, pitilizani, pitilizani. Haleluya! Ndikukamba ndi angati pano? Pemphera pogona adayiwala, kupemphera pakati pa usiku adayiwala, kusala kudya adayiwala, adayiwala zonsezo, adayiwala zonsezo. Ndimati ndikumemeni pa meeting ino, ndichita chokukumbutsani. Munkadzuka inu pakati pa usiku 12 o'clock mpaka na 1 o'clock, muli ba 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 ba. Lero zidapita kuti? Mwayiwala. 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 Mukuyiwala kumene muchokera. Mukuyiwala. Mukuyiwala kuti Mulungu achita ntchito ikulu kwambiri pa inu. Mwayiwala. Ambuye akuthandizeni, Ambuye akuthandizeni. Joshua adakumbutsa agenda 1 pa meeting imene. Joshua kuwakumbutsa kuti mufike lero dziko mukukhalayi, palibe chimene mwachita, ndi Jehova. Kuyambira vesi number 2, believer, mpaka na vesi number 13, Joshua kuwakumbutsa, Chakudya mukudyachi, mwachita ntchito yanji? Nyumba mukugonazi, mwazimanga ndinu? Moyo muli nawo ndi wanu? Simukudziwa kuti ana muli nawo ndi Jehova? Adagwesa mpanda wa Yeriko ndinu? Adagonjetsa Amori nda? Adaphwesa nyanja nda? Adapereka zakudya mchipululu nda? Mwayiwala. Mkumbukirani Jehova, akuchosani kutali. Enanu, enanu mudali woponderezedwa, enanu osadziwika, anthu ankangodana nanu, koma Yawo adakutolani padzala dziko itakutayani. Mwayiwala. Mwayiwala kuti mukwatidwe padali chinkhani, amene iyayi, koma wakuti amene iyayi. Mudachita kupemphera ndi abusaja, kupemphera mpaka na banja anu nkumanga. Mwayiwala. Lero mwasiya kumtamanda Jehova, lero mwasiya kumpembedza Jehova. Ndimati nkukumbutseni. Mulungu achita zazikulu pa inu. Mulungu akupatsani moyo, Mulungu akupatsani ntchito, Mulungu akupatsani banja, Mulungu akupatsani bizinesi, Mulungu akupatsani ana, muli ndi mkazi, muli ndi mamuna, Mulungu akupatsani dziko latsopano, kamwasamukira kuti. Tamverani, ndi ntchito ya Yawe imene musayiwale. Akutchukisani ndi Mulungu, musayiwale, musayiwale. Omvera, musayiwale. Believer, usayiwale, ndi dzanja la Mulungu limene lachita pa moyo wako kuti udzuke lero, umvere message imeneyi. Ndi Jehova, usayiwale. Si nzeru zanu, sikutchuka, palibenso chimene mwachita kuti lero mukhale wa moyo. Kumwamba pangokukomerani mtima. Agenda number one, kukumbutsana. Atate, mthandizeni mwana wanu uyu ayiwalira. Zina zakuganiza kuti ni maluso ake, zina zakuganiza kuti nkutchuka kwake. Mkumbutseni kuti dziutheka chifukwa cha inu, ali pa ntchito chifukwa cha inu, akupumabe chifukwa cha inu. Mkumbutseni kumene achokera, akumbukire ntchito imene Mulungu mwachita pa moyo wake kuti apitirizebe kukupembedzani komanso kukulambirani. Mu dzina la Yesu Khristu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.